Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Alhamdulillah, puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia sehat wal afiah, sehingga pada pagi hari ini Allah perkenankan kita semua untuk berjumpa di tempat yang semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian saya ucapkan banyak terima kasih kepada Syekh Ashraf dan kepada semua panitia di Malaysia ini yang bisa mempertemukan 3 negara serumpun di tempat yang mulia ini. Bapak dan Ibu sekalian yang semoga dirahmati oleh Allah, satu negara itu tidak akan baik akhlaknya, adabnya, kecuali dengan baiknya seorang wanita atau seorang perempuan. Maka Islam memiliki perhatian yang sangat besar terhadap wanita. Islam menjaga wanita diantaranya dengan mewajibkan mereka menggunakan hijab, jilbab yang menutup aurat mereka. Kenapa? Karena wanita adalah makhluk Allah yang mulia. Dari wanita lah lahir kita semuanya. Dari tangan wanita lah terdidik orang-orang yang terbaik. Kita lihat sejarah Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala hidup menjadi seorang imam dididik oleh siapa? Oleh ibunya. Beliau lahir sebagai seorang yatim, tetapi dididik oleh seorang ibu yang cerdas, yang kuat, yang pandai. Maka besarlah beliau menjadi seorang imam yang hingga hari ini masih kita panuti dan kita baca fatwa-fatwanya, madhab-madhabnya, dan hari ini di seluruh, mungkin kebanyakan Asia Tenggara mengikuti madhab beliau. Tidak mungkin Imam Syafi'i menjadi besar, menjadi orang yang cerdas tanpa sentuhan dari seorang ibu yang cerdas pula. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala itu besar dan dididik oleh seorang ibu pula. Suatu ketika Imam Ahmad merasa takut untuk berada di satu kamar. Lalu oleh ibu beliau paksakan untuk masuk di dalam kamar agar engkau menjadi orang yang pemberani. Para khulafa'ur rasyidun, Rasulullah SAW sendiri, beliau lahir sebagai seorang yatim dan dididik oleh ibunya. Artinya, Bapak dan Ibu sekalian, bahwa peran seorang ibu itu sangat luar biasa baiknya. Karena Islam sudah membagi bapak urusan eksternal, ibu urusan internal. Dalam negeri ibu, di luar negeri bapak. Bagaimana kalau semua urusan itu
diurus oleh bapak dan ibu, urusannya eksternal. Urusan di luar bapak dan ibu. Mereka kerja, mereka ini semuanya. Yang di dalam tidak ada yang ngurus. Yang ngurus siapa? Pembantu. Yang ngurus siapa? Gadget, HP, YouTube. Makanya bagaimana anak keturunan kita? Karena itu, berangkat dari hal itu, kami di Yayasan Lajnah Khairah Musyarakah di Indonesia itu mendirikan satu university, ya tingkat university, dinamakan dengan Aisyah binti Abu Bakar. Nah, sekarang ini kebanyakan permasalahan tentang kewanitaan, hukum toharo, hukum bersucinya wanita muslimah, menghadapi permasalahan rumah tangga, menghadapi permasalahan dirinya sendiri, itu kebanyakan ditanyakan kepada ustadz-ustadz, bukan kepada ustadzah-ustadzah. Ini yang bapak-bapak nih, ketika ditanya tentang hukum haid, bisa nggak bapak-bapak nih menjawabnya? Bisa, Pak? Anak putrinya misalnya bertanya, Bapak, Ayah, saya misalnya baru umur, maaf cakap, dia sudah masuk umur dewasa, saya keluar darah, bagaimana saya lakukan? Bapaknya kalau tidak mengetahui, bingung dia. Tanya kepada mamanya, mamanya pun bingung. Misalnya ada permasalahan khusus, ya. Saya tahu teorinya tentang haid, tapi saya tidak pernah mengalaminya, ya kan? Tentang nifas, saya tahu hukumnya begini-begini, tapi saya tidak pernah mengalaminya, tidak pernah merasakannya. Nah, bagaimana kalau permasalahan itu ditanyakan kepada seorang wanita, ya, ditanyakan kepada mereka tahu teorinya, mereka pernah merasakannya, sebagai ilmuwan juga sebagai praktisi, tentu itu akan jauh sangat mengena, ya, tentu akan sangat tepat sekali jawabannya. Kenapa? Karena dia bisa tahu rasanya dan juga tahu ilmunya. Jadi permasalahan keluarga misalnya, dalam keluarga mereka menghadapi masalah dengan suaminya, ya terutama misalnya dengan suami. Tanya dia dengan seorang ustadz, Pak Ustadz, saya sedang mengalami masalah A, B, C, D, E, F, G terus banyak, ya. Perempuan ini masih muda, cantik pula, mohon maaf ya. Tanya kepada seorang ustadz. Ustadznya lihat, wah ini bagus nih, ya. Akhirnya udahlah, kamu tinggalkan aja tuh perempuan, suamimu ini, ya. Banyak laki-laki yang lain kok yang lebih bagus, ya. Misalnya begitu kan, ustadz juga seorang manusia, ya. Lama-lama ya bisa jadi ya terjadi mereka perceraian dan menikah dengan ustadz tersebut, bisa jadi. Nah, kalau pertanyaan itu disampaikan kepada seorang ustadzah yang dia sebagai seorang wanita dan dia punya ilmunya dalam segala banyak hal, ilmu psikologinya, ilmu fikih wanitanya, ilmu pendidikan keluarganya, itu akan lebih bagus. Kenapa? Dia berbicara bagi seorang ilmuwan juga sebagai seorang wanita. Dan ini Bapak Ibu sekalian, bahwa mendidik wanita juga memiliki keutamaan yang besar. Apa keutamanya? Pertama diantaranya adalah man kana lahu jariyatan. Barang siapa memiliki 2 anak perempuan, farabbaha fa ahsana tarbiyata. Dia mendidiknya dengan didikan sebaik-baik pendidikan. Maka apa pahalanya? Keutamaannya, dia akan menjadi penghalang dari api neraka kelak. Jadi subhanallah, kalau kita memiliki 1 anak perempuan, 1 anak wanita
kemudian kita didik dengan baik, menjadi seorang wanita muslimah yang baik, menjadi seorang wanita muslimah yang berakhlak mulia. Apa pahalanya? Dia akan menjadi penghalang kita dari api neraka kelak. Ahlan wasalan itu. Ya baik. Jadi kita sebagai seorang ayah dan seorang ibu, ketika insya Allah memiliki seorang wanita, seorang anak perempuan, kemudian dia menjadi seorang tumbuh dewasa, orang yang solihah, insya Allah dia akan menjadi penghalang kita di akhirat kelak. Lalu ketika dia menjadi orang dewasa, menjadi seorang istri yang solihah, patuh, taat kepada suaminya, insya Allah dia akan masuk surga dari pintu mana saja yang dia kehendaki. Ya kan, hadisnya menyatakan ya bahwa seorang istri, ayyumra'atin, seorang istri yang sholat 5 waktu, puasa di bulan Ramadan, menjaga kehormatannya dan taat kepada suaminya, maka dia akan masuk surga dari pintu mana saja yang dia kehendaki. Banyak permasalahan keluarga karena mereka tidak bisa menempatkan pada tempatnya. Seorang istri ingin jadi pemimpin, seorang suami juga ingin menjadi pemimpin. Maka yang ada, istrinya tidak mau taat kepada suaminya. Maka itu benih-benih dari dia terjadinya durhaka seorang istri kepada suaminya. Padahal apa? Padahal orang muslimah yang taat kepada istrinya, suaminya, insya Allah pahalanya adalah surga. Nah, ini harus ada ilmunya. Menjadi istri yang solihah harus ada ilmunya. Tidak mungkin seorang perempuan menjadi istri yang solehah tanpa menggunakan ilmu, hanya menggunakan perasaan. Kenapa? Karena agama ini berdasarkan ilmu, bukan berdasarkan perasaan. Insya Allah ketika seorang wanita memiliki ilmu betul sebagai seorang wanita, insya Allah dia akan menjadi istri yang solehah dan dia akan masuk surga. Karena pahala seorang yang istri yang solehah, Allah akan bukakan buat dia ya pintu-pintu surga dan masuk dari mana saja. Apakah ini mudah? Tidak, pasti susah. Di situ butuh perjuangan untuk seorang wanita menjadi istri yang solehah, taat dan patuh kepada suaminya. Nah, Bapak Ibu sekalian, berangkat dari itu kita mendirikan Ma'had Aisyah binti Abu Bakar, ya setara dengan kalau di sini apa? Digri ya. Digri ya. Kalau digri ya, setara dengan digri, mendidik anak-anak yang insya Allah kedepannya menjadi istri-istri yang soleha insya Allah, dan istri-istri yang menguasai ilmu kewanitaan. Sebab yang belajar di Ma'had Aisyah binti Abu Bakar, lulus dari sana, insya Allah mereka akan hafal Al-Quran 30 juz. Dan kalau dia memiliki kemampuan lebih, dia akan mendapatkan sanad hafalannya sampai kepada Rasulullah SAW. Setiap mahasiswi di sini mahasiswi juga ya, mahasiswi juga. Setiap mahasiswi setiap semester wajib hafal 4 juz. Jadi 4 kali 8 semester 32 juz ya. Kelebihan 2. Berarti di akhir semester akhir mereka wajib hafal hanya 2 juz saja. Kalau tidak hafal 4 juz di setiap semester, dia tidak dibolehkan mengikuti ujian akhir semester. Maka syarat kelulusan mahasiswi Ma'had Aisyah, dia wajib hafal 30 juz. Bayangkan kita punya putri-putri, punya anak-anak yang hafal Al-Quran 30 juz. Apa pahalanya? Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengenakan mahkota untuk kedua orang tuanya di akhirat kelak. Kita akan sangat bahagia ketika di depan raja, di depan menteri ya sini ya, menteri, orang-orang yang mulia, dianugerahkan
ini yang apa namanya first class apa yang wanita-wanita yang dunia itu First Universe ya. Ya, ya. Miss Universe ya. Bangganya dia di depan orang halayak yang orang-orang non-muslim kafir dikenakan mahkota. Bagaimana kalau kita dikenakan mahkota disaksikan oleh seluruh manusia di depan Allah pencipta alam semesta dikenakan mahkota. Bahagianya diri kita ketika kita kenakan itu disaksikan oleh seluruh manusia di akhirat kelak. Kalau kita punya 8 anaknya hafal Quran, kita dikenakan oleh mereka di depan manusia seluruhnya, bagaimana bangganya kita. Kita aja bangga di depan raja dikenakan kehormatan. Bagaimana kalau itu dikenakan di depan rajanya di raja Allah Subhanahu wa taala pemilik alam semesta. Ya, dengan hafalnya mereka Al-Qur'an, kita punya 10 mereka menekan kita. Hafal semua, Masya Allah. Punya 3 nggak apa-apa. Punya 2 nggak apa-apa. Tapi mereka hafal Al-Quran. Nah ini targetnya adalah mereka lulus hafal Al-Quran 30 juz. Kemudian kedua, mampu berbahasa Arab dengan lancar. Kenapa? Karena banyak di Indonesia wanita-wanita hafal Al-Quran 30 juz, tapi tidak bisa bahasa Arab. Padahal bahasa Arab itu adalah cara kita mendalami agama. Bagaimana dia akan mendalami agama kalau dia tidak memiliki bahasa Arab? Dengan bahasa apa? Dengan bahasa yang lain. Bahasa yang lain tidak mungkin, bukan sesuai jalannya. Harusnya ke sana, dia agak miring ke sana. Kenapa? Karena bukan bahasa aslinya. Tapi ketika bahasa Arab sampai kepada Al-Quran bahasa Arab, sampai kepada hadis bahasa Arab, sampai kepada referensi-referensi dari ulama-ulama terdahulu, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, dan Imam Abu Hanifah, mereka berbahasa Arab semuanya. Maka yang lulus dari Mahat Aisyah, insya Allah dia akan mahir berbahasa Arab. Kemudian yang ketiga, lulus dari Mahat Aisyah, dia insya Allah akan menguasai ilmu syariah kewanitaan. Bukan syariah saja, bukan fikih biasa saja, tidak. Tapi fikih selain belajar sholat dan sebagainya, tapi belajar yang khusus tentang kewanitaan. Misalnya tentang toharoh mar'ah muslimah. Ada mata kuliah di sini ya, namanya apa? Mata kuliah saja. Apa istilahnya sih? Subjek tentang toharoh mar'ah muslimah. 1 semester diambil untuk satu subjek toharoh mar'ah muslimah, cara bersucinya wanita muslimah. Kemudian cara bersuci bagaimana? Misalnya bagaimana hukum seorang wanita dan suami dan istri mandi dengan satu bak, satu tempat gitu. Apakah ini sah apa tidak? Kan hadisnya mengatakan tidak boleh mandi sisa dari seorang perempuan. Nah, bagaimana hukumnya ini? Sah apa tidak? Saya nggak akan jawab. Ada Ustaz Fadlan, saya malu nih. Tapi nanti bisa dikaji nanti, ya kan? Bisa dikaji yang wanita insya Allah akan mendapatkan kajiannya di sana. Ya, bagaimana hukumnya tersebut? Ya. Bagaimana ketika seorang wanita misalnya ya sudah habis masa haidnya tapi masih ada keluar misalnya bercak-bercak flek-flek ya dalam tempo yang panjang. Itu juga akan dibahas khusus untuk wanita ya, toharoh mar'ah muslimah. Kemudian apa? Fiqhun nisa, fikih wanita. Mohon maaf, khitan bagi seorang wanita, bagi laki-laki kan wajib ya. Bagaimana dengan seorang wanita? Khitan wajib apa tidak? Khitan ya. Di sini khitan Ustaz. Wajib apa tidak? Nah, itu ada kajiannya nanti dalam fikih nisa, fikih wanita tadi. Tadi tentang persucinya wanita muslimah, yang ini tentang fikih wanita. Lalu ada lagi subjek zinatul mar'ah muslimah. Berhiasnya wanita muslimah, berdandannya wanita muslimah. Berhias apa berdandan? Berdandan sama ya. Ya berdandan. Apa boleh nggak menggunakan alis,
Boleh. Baju seperti apa? Apakah baju wanita muslimah itu harus hitam, harus coklat? Apakah seperti apa? Nah, itu akan ada dikaji di situ. Sebagai seorang wanita muslimah, bagaimana berdandannya, bajunya, ya, berhiasnya. Lalu ada tarbiyah Islamiyah, pendidikan Islamiyah. Ya, bagaimana pendidikan Islam yang bagus. Kemudian ada fiqhul usrah, fikih keluarga. Sebagai seorang wanita, hak dan kewajibannya apa? Dia tahu, dia bukan hanya menuntut haknya saja, tapi dia juga punya kewajiban. Kewajibannya sebagai seorang istri bagaimana? Di situ akan dikaji. Bagaimana mendidik seorang anak? Bagi situ akan dipelajari. Ya, nanti ada lagi juga tarbiyah, ya, tarbiyah Islamiyah tadi, dan fikih-fikih yang lainnya juga insya Allah akan dipelajari. Sehingga insya Allah, ya, lahir atau lulus dari Mahat Aisyah sudah menguasai 3 ini. Ditambah juga ada ekstrakurikuler. Apa ekstrakurikuler sini? Sama juga ya. Nah, jadi keterampilan, life skill, memasak, menjahit, kemudian berbekam, cara berbekam bagaimana, ya, dan sebagainya. Maka insya Allah dia akan mendapatkan paket lengkap, ya. Paket lengkap, paket apa? Paket lengkap lah ya, semuanya. Sebagai seorang ibu bisa, sebagai seorang ilmuwan bisa, dan seterusnya. Nanti ada organisasi juga mereka belajar. Nah, karena itu, karena besarnya target, maka kami di sana mendatangkan tenaga-tenaga dari Arab agar mereka hafal Qur'annya betul, bacaannya betul, lalu juga bahasa Arabnya juga betul sesuai pengucapannya. Ada 13 tenaga-tenaga dari Arab. Ada dari Kuwait yang sekali-kali datang, kemudian dari Yaman, dari Sudan, yang mereka semua sesuai klasifikasi minimal adalah master dalam bidangnya masing-masing. Baik dalam bidang Al-Quran, tahfidzul Quran, maupun bidang syariah atau hadis. Kemudian daripada itu, agar juga tercapai targetnya, di Mahat Aisyah disiapkan fasilitas-fasilitas untuk menunjang itu semuanya. Di sana kuliah di Mahat Aisyah sudah disiapkan asrama ya sini ya. Saya tempat tinggal satu komplek. Kenapa? Karena mereka kegiatannya full 24 jam. Dari bangun pagi sudah hafal Quran sampai jam 6 di sana, waktu jam 6 jam 7. Setelah itu mereka berangkat kuliah di kelas, pulang istirahat, makan siang, lalu halakoh lagi. Nanti sorenya ada kegiatan ekstrakurikuler, malamnya ada setoran hafalan kembali. Seterusnya begitu. Jadi insya Allah selama 4 tahun digembleng, dididik, mereka menjadi insya Allah wanita-wanita muslimah yang berilmu. Nah, ini bahasa ini ya, bahasa Indonesia ya. Iya. Ya, terus ini visi misi kurikulumnya tadi sudah dijelaskan. Nah, di sana juga kita membuka program intensif bahasa Arab setahun bagi bagi ibu-ibu atau bagi anak-anak yang ingin melanjutkan ke perguruan tinggi, melanjutkan ke Mahat Aisyah tapi belum bisa berbahasa Arab. Ada program intensif bahasa Arab 1 tahun. Ya, insya Allah di sana akan belajar khusus bahasa Arab saja. Paling tambah fikih sedikit lah. Fokusnya di program bahasa Arab. Kemudian ada program tahsinul Quran. Tahsinul Quran belajar secara online. Tadinya kita ada juga belajar di sana Quranic Camp ya selama 3 bulan. Cuman karena tidak memungkinkan, akhirnya sekarang belajarnya dengan online. Adapun pelajaran intensif Quran 1 tahun ada di sana, belajar di Mahat Aisyah binti Abu Bakar. Terus, nah ini pengajar-pengajarnya, syekh dan syekh dari luar negeri, dari Arab. Seterusnya, nah fasilitas ada perpustakaan, laboratorium Al-Quran dan laboratorium bahasa, laboratorium komputer, auditorium, masjid, asrama, ruang makan, klinik dan ambulan 24 jam.
kemudian minimarket, tempat olahraga dan taman, ya taman untuk belajar, taman untuk istirahat. Terus, nah ini sebagian fasilitasnya, ruang kelasnya, auditoriumnya. Terus ini untuk ruang makan, ini asrama mahasiswinya. Setiap mahasiswi nanti ada kasur, ranjang, lemari 2, lemari yang besar dan lemari yang kecil. Lemari ini dan lemari ini. Ya. Lanjut. Ini laboratorium Al-Quran dan Bahasa. Ini taman, sebagian tamannya. Lanjut. Ini masjid. Ini perpustakaan. Perpustakaannya semuanya sekarang ini masih semua berbahasa Arab. Didatangkan dari Arab Saudi. Semua, tidak ada yang dari sini. Sengaja beli di Riyadh, dikirim ke Mahat Aisyah binti Abu Bakar secara langsung. Terus ini klinik, ini untuk ruang gawat daruratnya. Nanti insya Allah ada video-videonya. Nah ini minimarketnya, minimarket juga sini ya, untuk melayani mahasiswi dan masyarakat di sekitar Mahat Aisyah binti Abu Bakar. Kemudian kita ada pelajar internasional. Saat ini ada 22 mahasiswi internasional dari Singapura, dari Thailand, dari Kamboja, dari Filipina, yang belum dari Malaysia ini, belum ada. Ini targetnya 30 juz, mahir dalam bahasa Arab dan bahasa Inggris, menguasai ilmu syariah dalam bidang fikih wanita, fikih keluarga dan pendidikan. Lanjut. Nah, ini kegiatan dosen kita, ada 3 dosen laki-laki, 4. Kenapa ada dosen laki-lakinya? Sebenarnya kita fokusnya banyak kan perempuan. Yang laki-laki ini karena ada istrinya. Istrinya master bidang bahasa Arab, suaminya juga gitu. Daripada istrinya suaminya berpikir kerja di tempat lain, mending kerja di tempat kita. Tapi suaminya pun nggak bisa berbuat apa-apa karena ada istrinya di situ. Istrinya juga ahli dalam bidang bahasa Arab. Nah itu ada 4 orang yang di sana karena istrinya ngajar di situ, suaminya juga ngajar karena sesuai dengan kemampuan mereka. Terus ini sedang halaqah di masjid. Lanjut. Nah ini wisuda angkatan 2022, wisuda angkatan 2022 juga. Terus lanjut. Ini video profilnya, sekilas tentang video profil. Bisa di ini, Sir? Ini di kaki Gunung Salak namanya. Jadi tempatnya sejuk. Supervised by qualified lecturers from within the outside the country have cement certificates, so that the students can learn the Quran and Islamic law therapy from experts supported with modern assistance. Ini sekilas tentang secara umum Mahat Aisyah. Sebelum kami bermula, mungkin saya boleh introduce sikit.
Dr. Fadlan dan juga Dr. Eddie di atas pentas ini. Dr. Fadlan Osman, beliau seorang graduate daripada Universiti Islam Madinah. Beliau juga mempunyai masters daripada Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dan juga PhD daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Antara latar belakang terpenting beliau seorang penyelidik buku dan juga mempunyai penerbitan buku sendiri. Antaranya usul tafsir dan fiqh, dan banyak lagi pencapaian beliau yang saya rasa tak sempat saya nak ceritakan. Kalau tak, asyik dengar saya bercerita aja. Dan kat kanan sekali, Dr. Eddie Suwanto daripada Indonesia. Beliau juga seorang graduate degree dari Lembaga Ilmu Pendidikan Islam dan Arab dari Jakarta. Beliau juga mempunyai masters daripada Universiti Muhammadiyah Surakarta di Sukoharjo dan juga PhD daripada Universiti Islam Negeri Ar-Raniri daripada Aceh. Antara latar belakang terpenting beliau juga, beliau sekarang berkhidmat sebagai pimpinan Ma'had Aisyah binti Abi Bakar dan sebelum itu sebagai Kabid Pendidikan dan Dakwah Yayasan Lajnah Khairiyah Mushtarakah di Jakarta. Antara kerja terpenting beliau sekarang juga berkhidmat sebagai Sekretaris LBH di LBH Asim dan juga pernah berkhidmat sebagai ketua untuk beberapa organisasi seperti Himpunan Alumni Pasnatran Al-Irsyad dan juga redaksi Buletin Hakiki. Beliau juga seorang pengasas ke beberapa yayasan seperti Yayasan Al-Ihsan daripada Brebes, Jawa Tengah dan Yayasan At-Tasfiyah di Jawa Tengah juga. Jadi untuk memulai forum kita hari ini, mungkin soalan pertama saya ke Dr. Fadlan. Mungkin doktor boleh bagi tahu lebih tentang biografi Aisyah radhiyallahu anha. Mana tahun bila dia dilahirkan dan tempat kelahirannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah, pertama sekali kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita bertemu pada pagi ini dalam satu forum berkaitan dengan Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Kita mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kepada Dr. Eddie dan rakan-rakan tim beliau dari Ma'had Aisyah radhiyallahu anha di Bogor di Bogor, dan juga kepada semua ikhwan dan akhwat yang hadir pada pagi ini. Ada rakan-rakan yang saya lama tak jumpa, kan, Puan Kamarul lama tak jumpa dengan dia, dan apa saya nak sebut kat sini ialah berkenaan dengan perbezaan. Sebelum jawab soalan, boleh kan? Dia tak ada dalam soalan tapi saya nak sebut juga, okay? Iaitu perbezaan antara Malaysia dan Indonesia. Dr. Eddie tadi dia takut sebut sesuatu yang kita tak faham. Jangan risau Dr. Eddie, kita faham. Satu yang kita tak faham tadi apa, takharruj tu apa? Wisuda dia tak tanya kita, kan. Itu kita tak faham, kan. Yang lain-lain tu semua kita faham. Okey, wisuda ni convocation rasanya. Convocation. Itu yang pertama lah, tak ada masalah. Kita senang saja faham bahasa Indonesia. Okey, cuma kita nak ikut tu ada macam Ustaz Datuk Anam, dia boleh ikut cara sana, kan. Tapi saya tak boleh. Kalau saya ikut nanti jadi lain. Walaupun darah saya ada darah Jawa, ada darah Minang.
Tapi saya jadi Arab. Okay. Perbezaan utama yang saya nampak antara Malaysia dan Indonesia ialah Malaysia negara yang ada subsidi. Indonesia negara yang tidak ada subsidi. Subsidi ni maknanya bantuan dari kerajaan. Bila ada bantuan dari kerajaan, kita boleh lihatlah perbezaan. Bila satu negara yang ada bantuan dari kerajaannya kepada rakyatnya, rakyatnya akan jadi istirahat, sentiasa beristirahat. Kan, kerana banyak bantuan yang kerajaan berikan. Dulu-dulu, sekarang pun masih ada lagi kan. Okay. Berbeza dengan Indonesia, saya rasa saya dah pergi Indonesia 2-3 kali juga. Lawatan tak ingatlah tahun bila. Tapi yang utamanya kami lawat Muhammadiyah lah. Okay. Satu, yang kedua ada pustaka Al-Imam Syafi'i, kalau tak silap. Okay. Dan saya boleh perhatikan di sana kita rakyat Malaysia kan, kita orang Malaysia bila tengok Indonesia, kita ingat orang Indonesia ni tak ada duit kan, macam itu rasanya asalnya gitu kan. Tapi bila pergi sana sebenarnya tidak, sebaliknya yang berlaku. Okey, iaitu di sana mereka tanpa subsidi itu mereka dapat apa ni kena sebut berusaha dengan bantuan Allah, kemudian dengan usaha mereka untuk nak menaikkan diri sendiri. Okey, sebagai contoh kan, kalau kita ada pertubuhan kebajikan, kita ada banyak pertubuhan kebajikan di sini doktor, tapi masalahnya kita tak sampai ke tahap ini. Kenapa? Kerana mentaliti kita masih lagi nak kan bantuan kan. Di sana saya pernah dengar, mungkin saya sebut sedikit apa pengalaman saya lah. Dalam kumpulan Muhammadiyah tu, bila mereka buat projek ataupun buat apa ni dia panggil ni, buat program, mereka tidak mengharapkan bantuan daripada pusat. Maksudnya pusat HQ Muhammadiyah nak kena bagi, tak. Mereka akan buat di peringkat apa ya, kalau di sini kita panggil kampung, ataupun di peringkat yang jauh sikit lah, bukannya peringkat bandar ni kan. Lebihan daripada program itu akan disalurkan ke atas, disalurkan ke HQ. Kita tak ada lah, kita akan ambil, kalau ilmu salaf ni ada cawangan KL akan tunggu daripada HQ Melaka ni untuk bagi. Kalau tak bagi, tak jalan lah program tu kan. Dan kalau dah bagi, tak balik dah. Di sana berbeza. Saya nampak itu satu benda yang kita kena belajar dari mereka. Dan saya baru saja teks Datuk Khairul Anam bahawa ilmu salaf perlu wujudkan Ma'had Aisyah ni. Dah ada contoh kan? Betul tak? Okey. Itu sebagai satu, wallahualam, saya sebutkan sebagai tahmis ataupun motivasi untuk diri kita. Orang Malaysia ni memang kena ambil motivasi banyak daripada orang Indonesia. Okey. Saya ada rakan dulu masa belajar S2, master, dia panggil S1, S2, S3, BA, master, PhD. Masa belajar master dulu, saya dengan ceramahnya, dengan kita sibuk orang Malaysia duduk kat Malaysia, jadi sibuk dengan ceramah lah, itulah inilah, lambat kita punya masters itu ataupun S2 dihabiskan. Masa nak submit ataupun nak selesai semua, perlu nak dapatkan dokumen. Di sebelah saya seorang dosen dari Indonesia. Saya tanya dia, berapa lama? Dosen ni pensyarah kan? Ada yang tak tahu ke? Dosen ni pensyarah saya tanya dia, berapa lama buat? Dia kata GOT, graduate on time. Cukup habis. Oh, iya ke? Macam mana boleh cepat? Saya lambat, saya tambah 1 tahun kan. Dia kata Ustaz, kami di sana ditaja, dan kalau saya tak habis dalam masa, saya kena bayar. Jadi saya tak boleh nak lewat. Sedangkan kita yang duduk Malaysia ni, ditaja ke tak ditaja ke, kita akan itu mentaliti orang Malaysia Ustaz. Mungkin Ustaz perasan kan, dia tahap relax tu tahap yang terlalu merisaukan. Okay? Tapi tak apa, kita bila ada forum macam ni, bila ada perjumpaan begini, sebenarnya antara yang paling utama ialah kita mengambil inspirasi, kita mengambil semangat daripada kawan-kawan kita di Indonesia. Dr. Ali Musri ni sama seangkatan dengan saya, ataupun di awal sikit kot, semasa di Universiti Islam Madinah. Okey, dan dia memang bersemangat. Dia sambung master, sambung PhD kalau tak silap. PhD kan kat sana. Masa saya tahun 3, tahun 4 tu dia sedang buat masters.
So kita balik dia sambung PhD. Kita dah tak tahan dah duduk Arab Saudi kan. 4 tahun duduk, Allah kata nak kena balik dah ni. Dia boleh sambung kan. Niat dia ada daripada awal. Niat saya nak sambung ada pada tahun 4. Jadi tak sempat, persiapan tak sempat. Dia kena ada niat daripada tahun 1. Kan? Okey. So apa pun kita nak ceritakan, bila kita balik kat sini, kita di Malaysia, kita akan ada ruang-ruang untuk kerja. Kan? Itu yang saya sebut tadi tu. Saya sebut sebagai subsidi ataupun ruang kerja dan sebagainya. Dan melihat juga kepada bilangan kita. Bilangan kita tak banyak kalau banding dengan Indonesia. Kita rakyat Malaysia ni, kalau kita berhijrah ke Indonesia, cukup Jakarta tu saja. Dia orang kosongkan Jakarta, kita boleh masuk situ. Cukup. Tak perlu lagi yang lain-lain kan. Okey. Nak ceritakan rakan-rakan kita kan, ini salah seorang lah, Dr. Ali Musri. Kemudian ada seorang lagi Ustaz Zain kalau kenal. Ustaz Zain Zainul Mursalin. Kan dia ada Ma'had Muaz bin Jabal di Sulawesi. Apa nama dia tu? Ayalah kot Sulawesi tapi lupa namanya kan. Okey. Jadi bila saya tengok fasiliti tu kan melebihi fasiliti fakulti di sini ataupun melebihi fasiliti universiti di Malaysia. Kan, kalau saya tengok yang tu nak kalau lah nasib baiklah kan saya tak bawa video penerangan tentang Fakulti Islam UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia. Kerana macam ini jauh lebih moden. Okey. Alhamdulillah kan Suria tak beritahu pada saya supaya bawa kan. Tapi apa pun poin utama yang saya nak utarakan sebagai mukaddimah kepada soalan tadi ialah kita kena ambil semangat daripada rakan-rakan kita di Indonesia, okey, dan kita kena fikirlah macam mana kita nak usahakan perkara tu dibuat juga di Malaysia. Kan Datuk Anam, bukan kita nak buat daripada kosong. Kita nak contohnya cawangan Ma'had Aisyah radhiyallahu anha dibuat di Malaysia ni. Boleh tak Datuk? Boleh kan? Dia kata boleh dah kan. Okey. Saya tahu dia akan kata boleh. Dia takkan kata tak boleh. Cuma lambat sikit nak keluar tu. Kan, memikirkan banyak benda kan. Okey. Menjawab soalan tadi, Aisyah radhiyallahu anha dilahirkan di Kota Mekah dan Aisyah radhiyallahu anha bapanya adalah Abu Bakar As-Siddiq. Okey, Abu Bakar As-Siddiq jadi biasa dikenali sebagai As-Siddiqah bintus Siddiq. Okey, As-Siddiqah bintu As-Siddiq. Dan perkataan Siddiq ini bukan menunjukkan kepada satu sifat orang yang benar sahaja, tidak. Kan, sebenarnya Siddiq ini adalah satu level, satu peringkat yang di bawah An-Nubuwah. Kan, Nabi ke atas, bawahnya adalah Siddiq, bawahnya adalah Syahid, bawahnya adalah Saleh. Okey, ini semua adalah peringkat-peringkat kewalian, peringkat-peringkat auliaullah. Okay, wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Saya sebenarnya kalau ditanyakan tahun kan, hampir-hampir saya lupa tahun lahir saya sendiri. Apatah lagi nak tahu tahun lahir para sahabat. Tapi lebih kurang sekitar 5 tahun selepas kenabian. 5 tahun selepas kenabian itulah tahun lahirnya Aisyah radhiyallahu anha. Okey. Sebab tu kita akan dapati nanti ada perbincangan di kalangan ulama berkenaan dengan umur Aisyah radhiyallahu anha apabila baginda berkahwin dengannya. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkahwin dengan Aisyah radhiyallahu anha, yang paling kuat insya-Allah adalah perkahwinan itu berlaku pada umurnya 6 tahun. Okey, dan Rasulullah bersama dengan Aisyah pada umurnya 9 tahun. Umur Aisyah 9 tahun. Mungkin bila kita dengar yang ni, kalau ada soalan tu saya jawab teruslah kan. Kenapa bila kita akan rasa macam biar betul, takkan 6 tahun, 9 tahun. Sebenarnya benda ni benda biasa. Benda ini benda biasa. Di Malaysia sendiri pun dahulu kala, kalau kita ingat peristiwa Natrah dulu. Natrah. Ada siapa tahu? Cuma angkat tangan sikit. Angkat jari pun tak apa, Natrah. Kan, maknanya kita generasi baru lah kot agaknya kan. Kita tak apa-apa kenal. Natrah kalau tak silap dia kahwin pun pada umurnya dalam 12 kan. Suami dia tu 16 tahun. Kan. Saya mengharapkan saya boleh kembali ke zaman tu kan. Betul lah. Kan. Dan kita ni dah 20, 25, 30 baru nak berkahwin Ustaz. Kan di Indonesia macam tu ke? Tak kan? Masih awal lagi.
Masih awal, alhamdulillah. Kita pindah ke Indonesia. Baik. Jadi sebenarnya itu benda biasa. Benda biasa dalam masyarakat Arab, benda biasa dalam masyarakat Melayu, perkahwinan awal. Cuma yang dirisaukan adalah bila berkahwin awal ini berlakunya apa? Kezaliman. Kezaliman sekiranya setiap seorang daripada dua orang ini tidak mengetahui hak masing-masing. Okey, tanggungjawab masing-masing. Kalau seseorang suami yang muda tu katalah umur dia 15 tahun, dia dah berkahwin, isterinya pula katalah 10 tahun, tapi mereka dah matang. Mereka dah matang, tak ada masalah. Tak ada masalah sebenarnya. Okey, masalahnya ialah bila tidak matang. Dikatakan bahawa Abdullah bin Amr bin Al-As, beza dia dengan bapa dia 10 tahun. Beza dia dengan bapa dia berapa? 10 tahun. Okay, dan ini pada saya benda biasa kerana kalau kita tengok pun kalau kita bezakan, kita letak seorang Arab dekat sebelah saya dan letak saya sebelah dia, apa jadi? Pelajar saya lah. Pelajar saya umur dia muda dalam sekitar berapa tahun ya? Sekitar agaknya 8 tahun lebih kurang. 5 tahun 8 tahun lah. Okey. Dia datang ke Malaysia, dia dari Emirates. Okey, Al-Imarat Al-Arabiyah apa benda ni? Al-Imarat Al-Muttahidah Al-Arabiyah kan? UAE. Okey. Dia cakap dengan saya, dia cakap dengan isteri dia. Lepas tu dia kata, saya di hadapan musyrif saya. Saya berada di hadapan penyelia saya. Ini dia tunjukkan. Okey. Jadi jawapan daripada isteri dia tu, betul ke? Muda sangat tu. Kan? Muda sangat saya ni. Maksudnya saya tak pakai ni lah kan. Macam tu tengah kat restoran. Jadi tengok, biar betul itu ke kau punya musyrif? Macam tak betul ni kan. Okey. Dia risau. Okay, risau takut dia cari orang kedua. Orang Arab biasalah kan, cari dua ketiga biasa kan. Okay. Jadi dia kata ya. Dia jawapan dia ya. Orang Malaysia memang macam tu. Orang Malaysia ni orang Nusantara, bahagian sini memang dia orang ni lambat tua. Betul tak? Lambat tua. Okay. Jadi umur kita sebenarnya dah melebihi umur dia 5 tahun, tapi rambut dia dah putih dah. Kita sikit-sikit je putih kan. Sikit-sikit sini kan. Betul tak? Okay. Jadi ini sebenarnya benda biasa. Dan perkara ini memang menjadi perbahasan di kalangan mereka yang di zaman sekarang ni disebutkan sebagai feminisme. Golongan feminisme, mereka ambil sangat benda ni, suka sangat benda ni untuk nak mentohmah kan kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedangkan kita tiada masalah dengan perkara itu. Dalam sejarah benda ni benda biasa. Okay, sebab tu zaman Rasulullah pun tak ada orang yang menjatuhkan ataupun mentohmah Rasulullah apabila Rasulullah berkahwin dengan Aisyah. Tak ada. Jadi kerana ini adalah benda biasa. Saya tak tahulah, daripada awal lagi saya berniat. Soalan yang sampai kat saya takkan jawab yang sama. Saya akan jawab ikut suka saya. Kerana tadi kan ada yang kata kena santai-santai kan. Jadi saya pun santai-santai lah. Terima kasih. Walaupun moderator duk tengok saya, dia tak beritahu bila nak kena berhenti, saya berhenti jugalah. Okay. Jazakallahu khairan. Okey, soalan seterusnya. Biasanya lah kalau kita sebut nama Aisyah radhiyallahu anha, kita juga sebut Ummul Mukminin. Lagi mungkin ada setengah orang dia fikir, kenapa kita gelarkan Aisyah sebagai Ummul Mukminin? Mungkin itu pun Syekh boleh jawabkan. Tak ada salah. Soalan nak tanya. Okey, jawapan kepada perkara itu terdapat dalam Al-Quranul Karim. Kan saya masalahnya di Universiti Islam Madinah kami diminta hafal 10 juzuk sahaja. Jadi tak habis 30 juzuk kan. Jadi boleh saya masuk Ma'had Aisyah untuk hafal Al-Quran. Okey. Jawapannya ialah dalam satu ayat Al-Quran. Saya carikan supaya saya tak silap baca Okey. Ini ayatnya. Ya, bagi saya masa. Mana ayat ni? Wa azwajuhu ummahatuhum Okey, dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-6. Surah yang ke-33 ayat yang ke-6, An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabi itu lebih berhak, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih berhak terhadap orang-orang mukmin daripada diri-diri mereka sendiri,
pada apa yang dia seru mereka ke arahnya, walaupun mereka cenderung kepada selainnya, dan isteri-isterinya merupakan ibu-ibu mereka. Sebab itulah digelarkan Ummul Mukminin, ataupun kalau ramai-ramai Ummahatul Mukminin. Bila disebutkan Ummul Mukminin, ada dua faedah lah insya-Allah yang kita boleh ambil. Pertama ialah selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, tidak boleh sesiapa pun di kalangan umat Islam mengahwini siapa? Isteri-isteri ataupun ialah isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan perkara ini juga terdapat dalam suratul Ahzab ayat yang ke-53. Wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Tidaklah sekali-kali boleh bagi kamu semua wahai orang-orang mukmin menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tidaklah juga kamu semua sekali-kali boleh berkahwin dengan isteri-isterinya selepas dia berpisah dengan mereka. Okey? So bukan sahaja selepas Rasulullah wafat, tetapi kalau ada perpisahan pun tidak boleh. Okay, so apa pun, inilah dia antara faedah kita mengetahui bahawa azwajun Nabi, isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ummahatuna, ibu-ibu kita. Okey. Dan yang kedua, faedah yang kedua adalah dari sudut penghormatan kita. Penghormatan kita kepada isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang ni dah tak ada lagi dah isu, kalau nak isu yang pertama tu dah tak ada, iaitu berkahwin dengan isteri-isteri Rasulullah selepas Rasulullah wafat. Isu ini tak ada. Tapi yang ada ialah kalau ada orang yang mentohmah kan isteri-isteri Rasulullah yang merupakan ummahatul mukminin, iaitu ibu-ibu kita. Kan apa sepatutnya perasaan kita? Apa sepatutnya pegangan dan stand kita, ataupun dia panggil apa? Kita punya apa stand ya? Pendirian. Okey, pendirian kita, kan sampai lupa pendirian kita dalam menghadapi perkara tersebut. Okey, kita sebenarnya perlu merasakan lebih marah kan apabila kalau nak diletakkan orang tohmah mak kita dengan orang tohmah mak orang Islam. Mana yang kita lebih marah? Sepatutnya bila orang tohmah ibu kepada umat Islam, Aisyah radhiyallahu anha contohnya, kita sepatutnya lebih marah daripada kalau ada orang yang tohmah mak kita. Kenapa? Kerana mak kita. Okey. Isteri Rasulullah adalah mak kepada semua orang Islam. Okay? Jadi sebenarnya levelnya lebih tinggi lagi dari sudut penghormatan. Dan apa yang saya maksudkan di sini sebenarnya adalah kata-kata ataupun tuduhan golongan Syiah Ar-Rafidhah yang mentohmah Aisyah radhiyallahu anha dengan zina kan. Okay, jadi kita tak boleh memberi ruang kepada mereka dalam perkara ini. Kita kena ada ilmu tentang perkara tersebut dan bersedia untuk membalas. Okay, membalas tohmahan mereka dan mempertahankan ibu kita Aisyah radhiyallahu anha. Kerana itu adalah termasuk dalam akidah kita. Okey, wallahu alam. Soalan seterusnya kepada Dr. Edi. Berapa jumlah keseluruhan hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha? Dalam kaidah fikhiyah ada kaidah fikhiyah yang mengatakan idza hadarul ma'u batala at-tayammum. Kalau sudah ada air, tayamum itu bubar, sudah tidak ada tayamum lagi. Karena sudah ada Dr. Fadlan, beliau lah yang harusnya menjawab ini. Jadi sudah nggak perlu lagi saya menjawab, beliau menjawab ini. Saya menyimak saja. Airnya yang ini bukan ini ada di sini. Boleh saya? Ada antum nih, harusnya antum yang menjawab nih. Kami mendengar saja. Beliau insya Allah melanjutkan. Yang saya tahu hadis yang dilewatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha kurang lebih 2.220-an hadis. Kita sudah hafal berapa Bapak Ibu hadis ini? Arba'in Nawawiyah sudah hafal belum nih? Arba'in 40. Aisyah radhiyallahu anha wanita yang sangat cerdas sekali.
Karena itu beliau termasuk istri yang paling dicintai oleh Rasulullah SAW. Selain muda, waktu menikah tadi sudah dijelaskan oleh Dr. Fadlan, juga beliau memiliki kecerdasan yang luar biasa. Jadi hadisnya yang beliau hafal 2220. Kita arba'in nawawiyah saja lupa-lupa. Bahkan mungkin berapa hadis saja kita hafal. Gitu. Sedikit beliau nanti akan meneruskan. Udah, bagus ya.